Георгий. Здравствуйте. Георгий. Константин. Марк. Давид. Иже всю Тварь светом просветивый чудеснуй, Господи, прежде еже быти коегождо предложения предведаяй услужити Тебе, хотящия укрепляяй сам и рабов Твоих, Георгия, Константина, Марка, Давида, предходити священносых святым Твоим таинством изволивших украси нескверными Твоими и непорочными одеждами, да просвещени и в будущем сретеньеце приимут жизни нетленный венец, со избранными Твоими веселяся во присносущном блаженстве. Да. Яко святися Твое имя, прославися Твое Царство, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Апостоли святии, молите милостивого Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. На бок сойди, не убирай. Уст Твоих якоже светлость огня возсиявше, благодать вселенную просвети, еси сребролюбия мирови сокровища сниская, бездонному смиренномудрия показа, но Твоими словесы наказуя, отче Иоанне Златоусте, моли слова Христа Бога спастися душам нашим. Не можете их порозправить? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами, Господи, всех святых и Богородицы Твой мир подаждь нам и помилуй нас, яко един щедр. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. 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 Cały krzyż, całą rękę. Господи Боже Вседержителю, избери рабов Твоих сих, и освяти их, и даждь им со всякой мудростию и разумом божественных Твоих словес поучение и прочитание творити, сохраняя их во непорочном жительстве. Его своими щедротами, человеколюбием единородного Твоего Сына, с Ним же благословенного и со всесвятым и благим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ни единаго убо не имя осуждение сущим во Христе Иисусе, не по плоти ходящим, но по Духу. Закон бо Духа жизни во Христе Иисусе освободил. Надо научиться читать. Сказую же вам, братие, благовествование благовещенное от мене, яко несть по человеку, ни бо аз от человека приях е, ниже научихся, но явлением Остав наш отверзлошася к нам, Коринфяне, сердце наше распространися, не тесне всем вместися в нас, утеснется же и в утробах ваших. Тогда же возмите, яко чадом глаголю. И Господа Иисуса Христа благодарю Бога моего о всей памяти вашей, всегда во всякой молитве моей за всех вас, с радостию молитву мою творя, о общении вашем в благовествовании от перваго дне даже и доныне, надеявся на сие истое, яко начни дело благо в вас. О нем же спасении взыскаша и испыташа пророцы, иже и ваше в благодати пререкоша, испытающе, в каковое или в кое время являяся в них Дух Христов, прежде свидетельствуя о Христове. Скоренько. Чада, первый степень священства чтеца есть. Подобает убо вам на всяк день божественная писания отчитовати, да слушащии, зряще вас, создание приимут и вам самим вящий степень притворят, никогоже пострашая о вас избрание, целомудренно бо и свято, и праведно жительствуя, и Человеколюбца Бога милостиво возымете, и вящаго сподобитеся служения во Христе Иисусе, Господе нашем, Емуже слава во веки веков. Аминь. Благословен Господь, се бысть раб Божий Георгий, чтец Святейшия Церкве, введения во храм Пресвятыя Богородицы. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословен Господь, се бысть раб Божий Георгий, чтец Святейшия Церкве, введения во храм Пресвятыя Богородицы. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословен Господь, Се бысть раб Божий Константин, чтец Святейшея Церкве введения во храм Пресвятыя Богородицы, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословен Господь. Се бысть раб Божий Марк, чтец Святейшея Церкве введения во храм Пресвятыя Богородицы, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословен Господь. Се бысть раб Божий Давид, чтец Святейшея Церкве введения во храм Пресвятыя Богородицы, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.